Fir mech gëtt et keng Chrëschtzäit ouni Spekulatius. An dëst Joer gëtt e schéin dekoréiert an da kënnt en un de Beemchen hänken. Fir mäi Spekulatius brauch ech Mandele fir an den Deeg, Gewürzer fir meng eege Spekulatiusmëschung an Eggnog fir d'Glasur. Ech maache fir dëst Rezept meng Spekulatiusmëschung selwer, well fir mech ass dat eng ganz gutt Aart a Weis fir alleguerte meng Gewürzer ze verbrauchen. Ech sinn nämlech esou eent wat doheem esou e Gewürztirang huet, wann een en opmécht fält alles eraus. D'Basis ass Kanéil an als zweet wichtegst Gewürz ass Anäis dran. An da kënnt witzegerweis och nach Peffer dran, wäisse Peffer, an dat gëtt deem Ganzen eng gutt würzeg Dimensioun. Sou, an elo muss ech riche goen, well ech weess selwer net méi wat wat heivunner ass. Hei hu mer Ingwer. An dann hei ass, oh, dat ass de Peffer. Ok, dat virdru war Kardamom, wat ech dra gemaach hunn. Ok, hunn ech mech giert gehat. Et gesäit alles d'selwecht aus. An dann hunn ech nach Koriander. Neelcheskäpp a Muskat. An dat gëtt da meng Spekulatiusmëschung. Richt mega gutt. Dir kënnt natierlech och déi fäerdeg aus dem Supermarché huelen, mee dat heiten schmaacht extra gutt. Mäi Spekulatiusdeeg ass e ganz einfache Mürbedeeg, wou och Mandelen dra kommen. Dofir schloen ech als éischt de Botter mat Pudderzocker op. Da kënnt en Ee derbäi. An dann d'Miel, d'Mandelen, eng Pouz Salz an e bësse vu mengem Spekulatiusgewürz. A lo kann den Deeg an eng Scheif geformt ginn an dann fir eng hallef Stonn an de Frigo kommen, fir dass e fest genuch ass fir auszerullen. A lass geet et! Sou, a lo kann ech meng Kichelcher ausstiechen. An ech hunn hei lauter schéi Formen, an zwar Stären, e klengen Dännebeemchen an och natierlech meng Lëtzebuerger Landform. Lëtzebuerger Spekulatius muss och derbäi sinn. Jingle bell, jingle bell. Also dat hei bréngt mech definitiv an de festive Mood. Kichelcher ausstiechen ass fir mech einfach Chrëschtdag. Sou, lo si se am Prinzip prett fir an de Schäffchen, mee et feelt nach e klengt Lach Fir dass ech se dono un de Beemche maache kann. An dat maan ech ëmmer mat engem Chopstick. Ei, se richen sou gutt. Déi dierfe lo kuerz ofkillen an da kënne mer se dekoréieren. An eng Glasur kann ee jo mat villes maan an ech benotzen haut Eggnog dran an ech war mega frou wou ech erausfonnt hunn dass d'Taylor Swift dat och mécht. An ech benotzen och nach Liewensmëttelfaarf fir e puer faarweg Glasuren ze man. A lo kann ech mech defouléieren. Jo an ech man dat ganzt hei mat engem Pinsel. Well ech fannen dat immens flott fir sou ze molen, mee et kéint een natierlech och mat engem Sprëtzbeutel maachen. An elo mussen se eng Nuecht laang dréchnen éier mer se ophänke kënnen. An da kënne se elo un de Beemche kommen. Also ech weess zwar net op d'Deko laang hält, dowéinst hänkt ee besser och nach puer aner Bullen un de Beemchen.